meneruskan Padang Ilalang menyambut pengunjung. Perjalanan menuju tempat wisata yang buka 2015 itu terasa nyaman. Jalan yang mulus teraspal membelah bebukitan yang hijau. Goa Jepang. Begitu nama yang disematkan kepada tempat yang berlokasi di Desa Belang Panjang, Kecamatan Muara 1, Lok Semawe itu. Jika Anda ingin menikmati kemolekan wajah Lok Semawe dari ketinggian, maka Taman Wisata Ngijio yang berada satu lokasi dengan Goa Jepang adalah jawabannya. Sebuah gardu pandang menjadi spot yang tepat menikmati panorama. Dengan teralis besi yang membagari sekeliling taman yang berada di puncak bukit. Sementara deretan bangunan permanen seukuran pondok menyebar dari puncak hingga lereng bukit. Lepaskan pandang dan nikmati kemolekan paras kota dari ketinggian 100 meter di atas permukaan laut. Pemandangan berupa Selat Malaka yang biru membentang berlatar kilang milik PT Arun berdiri gagah di kejauhan. Iya, tempat wisata ini berlokasi persis di Jalan Lintas Nasional Banda Aceh Medan. Lokasi yang mudah dijangkau, didukung oleh sarana yang memadai, menjadikannya destinasi wisata ramah keluarga. Mempelajari sejarah dan menikmati keindahan alam sekaligus. Dari Lok Semawe, Nurul Hayati, Serambi on TV.